Jungle. Audio Jungle. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. You'd see 'em wearing their baggies, Huarache sandals too, a bushy, bushy blonde hair.